What I would like to hear from President Duterte is increase in national budget for the Department of Education, increase for the salaries of public school teachers, and also increase in the budget for the Department of Health, more programs for the Department of Health, and then more transparency for the implementation of infrastructure projects, especially in Western Visayas. Gusto ko mabatian sa Sona ni Pangulong Duterte ang Philippine Sea. Kadua ang martial law sa Mindanao, particular kung sa matapos. Katatlo ang work study service program nga muli gusto ko mabatian sa bakbat ni Duterte mag-implement sa education para sa kabataan ng pigado. So, kumabatian ang Bali Duterte dugang sa scholarship sa mga estudyante, labi na gid sa college. Ito pangayo ko kay Presidente Duterte na masolusyonan ang mga problema diri sa Iloilo about sa traffic, sa baha, kag sa pagsaka sang pamasahe. Isyu sa akin ni Duterte, mga parte sa droga, korupsyon.